asa wanafunzi aba bakorwa ase chifamily chintaka through scholarship yo mugavana Amos Kimomenya Ribo kero nasoete obogambi buna scholarship eri inje kulingana na inje ndinda igoteba boyo ore ngororo inatemete go balance abana bana ase chinyombe echi chionsi isatu nkaini sure goikaboniga nabo mbwate over 28 students bagosoma scholarship yo mugavana Amos Kimomenya Ribo nande in any time usangi na gose fitera akanu nanda abaibuli aba ngocha bale batotaina omushimwe mwana one taraka ni rufiya so nange kana ngurigere taraka ni rufiya nabo nguriyo omuwaziri on debi maybe no batara make a follow up kanga twakorireki kanga twabakanire nekara togosoa kengima ntu abwate chipasari kero twachitwara nande tugacha tugachirusi ne chipasari najo chingwana na tu tuinishwana asijifomu kwa 900 kire family asinyombeji banyore go 300 elinde banyora chipasari karo cyari to muchando tugacha tukarachitiga nande mbona se budget yenya tuiranetie pasari lakini karo twayiraneti tugateba bono tirigo cha kwandali GTS ego cha kwabana ne checklists moko egwa mwari keronye skuru yane onye moige susu kwalika moigesu abana baruete ward yane ebara abana 50 na abarikire chibes chinganaiga onye nyamwanjani abana baruete nyamwanjani abanganaiga nyagukiani abana bari nyagukiani abanganaiga kwabarikira erinde ayo monyene oranyare kumanyana eche kiyanyare guikira abana ntotwara umuchandori twatwarite mbaka abana inji bagataka gotorora ibigicherembe